أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца цо нилъер дарсида байбихьизегӀан цо дагьаб аварагасул хӀакъалъулъ бицинин. متى كانت ولادته صلى الله عليه وسلم. Авараг кида гьавурав? Гьеб букӀана нилъеца бицунеб. Щиб букӀараб гьеб? Понедельник, РабигӀул авалалъул понедельник, 571-абилеб сон, гьаб гӀурус тарихалъул. КӀиабилеб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавиялда, гьавураб соналда хурхараб бищун кӀудияб лъугьа-бахъин щиб букӀараб? Гьеб букӀана, Абрагьат вачӀун вукӀана, хӀабашияв, бачун аскаргин, КагӀба рукъ биххизе, Макка биххизе, ай, жиндирго дубихъун халкъ буссинабизеха. Лъабабилеб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, щиб бакӀалда кивхун гьавурав? ТӀоцебесев авараг гьавуна, гӀалайгьиссалам, Маккаялда, кӀиабизе лъил рокъов гьавурав гъав? Абу ТӀалибил. Абу ТӀалибил рокъов гьавун авараг, гӀалайгьиссалам. Ункъабилеб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавураб мехалъ, нилъеца абуларищ гъой, лъимер къабул гьабурай гӀадан, щий йикӀарай дой? Шифа абула, Умму ГӀабдуррахӀман ибну ГӀавф. Гьей ккола ГӀабдуррахӀман ибну ГӀавфил, радияллагьу гӀангьу, эбел Шифа абулей йиго. Аварагасул къабилат йикӀанила. Цойги абулеб буго, МухӀаммад аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, МухӀаммад аварагилан цӀар лъица лъураб? Гьев вукӀана ГӀабдул МутӀалиб. Цойги гьадинаб рагӀи буго, чӀахӀиял гӀалимзабаз абулеб рагӀи хагъаб, Абу ЗаргӀатица абулеб буго, жу цо нухалъила жиндихъе хъван кагъат бачӀанила Абу ЗаргӀатица. Цинги гьав Абу ЗаргӀатицаха абулеб буго, жиндихъе кагъат хъван бачӀанила ИсхӀакъ ибну Рагьавайгьица, кӀиявго цоясда цо кутакал гӀалимзаби, вализаби. Гъос абунила гьадин: «لا يغرنك الباطل», батӀулаб, мекъаб жоялъ воре мун гуккизе чӀуге, махсараде кквезе чӀугейила мун, батӀулаб жоялъ. Гьеб асалуцинги: «فإن للباطل جولة ثم يتلاشى», хӀакълъунго батӀулаб жо цо тӀигьан кунчӀун бачӀунел гӀадамазда гьоркьоб. Гьадин рагӀула гурищил абун. Ай, хӀакъикъаталдаги цо гьадинаб абулеб рагӀи буго, дуе машгьурлъизе бокьани, гӀадамал, цо гӀалимзабазул къукъа букӀа гъаб, цо чиясда данде вахъайила. Гьебмехалъ машгьурлъулила мун. Гьединго батӀулаб жо букӀунила, нилъеца гьабулелъул гӀаксалда загьирлъулила гьаб. Цинги цо кунчӀун бачӀинеги бачӀун, гьебмехалъ гӀадамазда бичӀчӀараб мехалъ, щиб кинали хӀакъикъат лъараб мехалъ, гьебмехалъ щущан унила гъоб. Верила цинги мун гьеб батӀулаб жоялъ гуккизе чӀугейила. Абулеб гъолъ. Гьагъалъул магӀна ккола, бихьа-бихьараб жоялда хадуве ккеругел абураб магӀна ккола гьалъул, цӀодор рукӀайилан. Цоги абулеб буго АгӀмашица, Ибрагьим вукӀанилаха, гъос абунила, щив чи вугониги жив гӀодовегӀанлъарав Аллагьас тӀадегӀан гьавулел. Гъов Ибрагьимицаги абулеб букӀанила, радияллагьу гӀангьуяс, гъос абунила гьадинаб: «وكان لا يجلس إلى أسطوانة», жив Аллагьасда цеве гӀодовегӀанлъиялъул гӀаламат жинцаго жиндиего чӀезабулинха, жинца цониги бакӀалда мугъ чӀван чӀоларин дун. Цинги ав АгӀмашица абулеб буго, жодоца гьев Ибрагьимие кутакалда хӀаракат бахъун алила, мугъ чӀвазе бакӀ балагьулев, мугъ чӀвазе нахъе гӀанцӀайин санагӀалъи гьарулел, жинда жегиги гъов гьадинго Аллагьасда цеве гӀодов чӀун вугин абураб пикруялъ мугъ чӀван рахӀат босулевцин жеги вихьичӀел жинда гъойила абулев гъос. Суалалъе жавабги гьанчи кьун телищ, хадуб кьезе телеб? Цойги бачӀин рес бугелъул хадуб кьезе телин. Нилъеца жакъа цӀализе буго бабул муракъабат. Муракъабат ккола инсанас жиндаго хадуб хал кквей. Муракъаба ккола жиндаго хадуб инсанас хал кквей. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас гьелъул хӀакъалъулъ абулеб буха, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, гьаб ккола сурату ШшугӀара, 218-абилеб, 219-абилеб аяталда. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «الذي يراك حين تقوم». ТӀадегӀанав Аллагь вугила мун тӀаде вахъунаго, мун вихьулев. «وتقلبك في الساجدين», сужда гьабулел гӀадамазда гъорлъ дур хьвада-чӀвадиги Аллагьасда бихьулила. Ай, Аллагьасда мун кинаб хӀалалъулъ вугонаниги вихьулил абулев аварагасда, гӀалайгьиссалам. Гьаб аварагасда абураб жо нилъедаги абураб жо букӀуна. Гьанчи вахъунев мун рогьалил гӀужалъ, вахъана рогьалил как базе. ВукӀунарищха кӀухӀалго, черхги бакӀго батула. Цо-цо мехалъ ворчӀула, вахъинчӀогоцин чӀола, нилъерго загӀиплъиялъха. Гьанже дуца хӀисаб гьабе, дуда тӀаде къулун ватулев вуго дуда, кутакалда дуе вокьулев чи. Вахъун, кӀанцӀун вахъунарищха? Вахъуна гури. Гьанчи балай, дуда лъалеб бугонани, рогьалил гӀужалъ дуца берал ричӀчӀараб мехалъ дуда ракӀалде щолев вугони ТӀадегӀанав Аллагь, мун Аллагьасда вихьулев вуго гьанив вегун вугевлъи. Дова мажгитухъан будунги ахӀтӀелев вуго: «Аллагьу акбар, хӀайя гӀала салахӀ, хӀайя гӀалал фалахӀ». Какги ахӀун, ле, вачӀа талихӀалде, вачӀа кактӀила ахӀтӀелев будунги вуго. ТӀад балагьун Аллагьги вуго. Гьадав, субхӀанагьу ва тагӀала, Аллагь кӀочон тун гуронани, гьев чи гьеб мехалъ вахъинчӀого вегун чӀолеви? ЧӀоларелъидал, Аллагь ракӀалде щвани кӀанцӀун вахъуна. Щай нилъ гъодин хутӀулел? Нилъеда Аллагь кӀочоялъ руго нилъ гьадин ракӀлъун. Гьелъ абула, киналниги мунагьазул байбихьи букӀунила Аллагь кӀочон теялдасан, гъафуллъиялдасан. Гьанчи гьеб гъафуллъи гӀадамаздаса борхизе хӀалтӀулеб хасаб гӀелму буго. Гъафуллъи тӀаса борханани, гӀадамаз какги бала, мунагьги гьабуларо. Щай, гъафуллъи абураб жо щиб кколеб? Гъафуллъи ккола, дун Аллагьасда вихьулев вугищ гьечӀищ абун чи ургъичӀеб заман. Жо гӀадамасда вихьулев гьечӀил абун ракӀалдеги ккун гьабула гъос тохаб жо. Гьале гьагъазан буго чи гъафуллъулеб заман. Амма дуца хӀисаб гьабе, Аллагьасда вихьулев вукӀи чиясда ракӀалда букӀунеб бугонани, гьагъав чияс гӀадамазда бихьизе бегьулареб жо гьабули? Кин гьабулеб? Аллагьасда бихьизе бегьулареб жо гьабичӀого цӀодор чӀун вугев чияс гӀадамазда бихьизе бегьулареб жо гьабизего гьабилищха? Бихьулей гъоб, жаваб кьезе бегьулъулеб куц гьагъав чиясе. Гьагъав чи вукӀуна цинги Аллагьасда бихьизе бегьулареб, Аллагьасда цебе жаваб кьезе кӀолареб жогицин гьабичӀого цӀодор чӀун вукӀун гьагъав чи. Гьанчи гӀадамаца бокьараб жо гьикъананиги, гъос абулаха, гьеб гьедин букӀинчӀо, гьале гьадин букӀана. Щай вацӀцӀад вугелъидалха гъов? Гъов хӀадур вуго Аллагьасе жаваб кьезе, гӀадамазе жаваб кьезе бигьаяб жо букӀинарищ гъосе? Ва амма гӀаксалда вугонани, гӀадамазецин жаваб кьезе кӀолареб хӀал бугонани, Аллагьасда цебе жаваб кин кьелеб? Гьале гьагъалъе къваригӀараб жо буго гъоб гъафуллъи тӀаса борхизаби. Гьагъаб гъафуллъи тӀаса, гӀадамазда тӀаса бахъиялъе хӀалтӀулеб хасаб гӀелму буго. Гьединго абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб, Суратул ХӀадид, ункъабилеб аят. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Балагье цо. «Ва гьува магӀакум айнама кунтум». Аллагь нужгун вукӀуна нуж кир ккананиги. Кин гьев вукӀунев? Аллагьасда мун вихьула. Аллагьасда дуца гьабулеб жо рагӀула, бицунеб жо рагӀула. Гьанчи балагье цо, нилъ цо къватӀиб бакӀалда ругонани, гьоболлъухъ ругонани, цоязул дура гъасда гӀодор чӀун ругонани. КигӀан цӀакъ дур ццин бахъананиги дурго васасда яги хъизамалда, дуца дуба цо гьуинаб рагӀаги абунго, жайго толгъай рокъов щварабго балагьилилги абун. Гьа рокъов щвараб мехалъ дол гӀадамал гьечӀеб бакӀалда гьанчи жувала мун, бегьулевги бегьуларебги рикӀкӀине. Ле, щиб ккараб, дол гӀадамазул берищ кӀвар цӀикӀкӀараб батараб Аллагьасда бихьулеб бакӀалдасаги? Рокъов мун Аллагьасда цеве вугогури, дуваги вукӀангури Аллагьасда цеве. Щай нилъ балагьулел, гӀадамазул бер балагьиялъухъ цӀикӀкӀун щай нилъ балагьулел? Аллагьасул балагьиялъухъалдасаги. Аллагьасул хал гьаби щай нижеда кӀочон тун бугеб, щай ниж долъие кӀвал гьабулеб гьечӀеб, гӀадамазул бер балагьиялдасаги. Гьеб гурищ даб унти? ГӀадамазда рагӀичӀунани гӀун буго. ГӀадамазда бихьичӀунани, ворчӀун анани гӀун буго. Аллагьасда цебе щиб гьабилеб? Гьагъабил гъоб, Аллагь кӀочон теялъ гьабулеб жо, бихьулеб заралалъул цӀикӀкӀен. ГӀадамазда кӀочон те, гӀадамал кӀочон те, гьадигусеб жо. Аллагь кӀочон тараб мехалъ, бихьулеб гӀадан виччавихъан унеб куц. Гьагъас гӀадамазда лъалеб гьечӀунани бокьараб жо гьабизе хъине буго. Амма цо тӀаде камера включённый биччан бугонани, лъугӀан гьанчагьаб камералъ къватӀив чӀвазе хъине вуха гӀадамазда цеве. Аллагьасда цеве щиб деккела? КӀварго гьечӀо. Гьагъа бакӀас ворчӀанани, гӀадамазул бералда цеве ворчӀани гӀун буго. Гьанже дол ТӀадегӀанав Аллагь нилъеда цадахъ вукӀунин абураб жоялъул магӀнаха, черхалъ рахъалъ вукӀунин абураб жо гуреб доб. Гьадаб жаниб Аллагьас абулеб буго, Аллагьасда лъала дуца гьабулебщинаб жо. Ва гьединго Аллагьас дуе хӀинкъи кьолеб буго, дуда гӀадамазда балъго бугилан ккарабщинаб жо гьабуге, дида эб лъалеб букӀунайин Аллагьас нилъее кумек гьабун буго гьелъул рахъалъха. Гьединго цинги цояс абизе рес буго гьадинха. Гьанже мунагьал гьарурав чияс абула гӀемерисеб гьадин рагӀи. Жинца дила Аллагьас хъвараб жо гурони гьабичӀо гурейила, жинда гӀайиб щибил абухъ, абуларищха цо чи, цо мунагьал гьарулел чияс. Гьанчи гьагъалъул мисалха гьадинаб буго. Дица абулеб буго нужер цоясда: «Абилай, дихъ буго бацӀцӀадаб тӀамач. Дида лъала дуца гьабизе бугебщинаб жо жакъа къоялъ. Ва батиларила, балъгояб жо гӀадамасда лъаларгурищин», абун дуца. Дица абулеб буго, дида лъалил. Гьанчи ккана кӀалъай, дица дуда абулеб буго: «Ле, дуца доб бакъинегӀан гьабизе бугеб жо гьабун хадуса гуроха дида лъалеб. Гьабилал диго лъала». Вагь, гьебги, гьеб жигиги гӀажаиб гьабичӀищ гьеб лъай. Гьанже дица абулеб, дица цин хъвазин мун къватӀив инегӀан, ХӀажи, дица цин хъвала дуца гьабизе бугеб жо. Хъвана. БакъинегӀан гьас гьабизе жо дица хъвана. Гьабилеб, цӀуна лъуна нахъе. ХӀажи, вукер гьанчи а, къаси вачӀа аскӀов балагьизе, гьабунищ дуца гьаб жо, гьад дица хъвав гьабичӀищали. Ана гьав. Жакъа къоялъ гьас, жакъа гӀадаталда гьабулареб букӀарщин жо гьабун гьас. Дун кинав чиян лъан хъван батизе рес бугелъулха дица, гьечӀищха? ГӀадаталда гьабуларщин жо гьабун вачӀан ХӀажи. Рагьана, маха цӀали дурго тӀехь. Ва кинабго хъван батана. Дица гьасда хӀал гьабунищ? Щибниги гьабилан гьабуни, дица гьасда гьаб гьаби, доб тен абуни гьасда. Гьас жинцаго гурищ гьабураб, къватӀивгун гьабизе букӀарщин жо. Дица хъванаха дирго гӀелмуялъул камиллъиялъ. Гурищха? Агьа. ТӀадегӀанав Аллагьасги нилъер гӀамал хъвараб мехалъ, Аллагьас абулеб гьечӀищха нилъеда: «Дир гӀелму буго бищун камилаб». Нилъее Аллагьасда божизе бигьа букӀине кумек гьабун Аллагьас. Дос абулеб, нужеца гьабизе бугеб жо дица гьабиладего хъван бугебха. Амма нужеда хӀалги гьабун гуро. Нужее дица ихтияр кьун буго тӀаса бищи. Нужеца тӀаса бищараб гьабизе тавфикъги кьолеб дица нужее. Кумек гьабулеб. Гьале цинги ХӀажица бакъинегӀан гьабун бачӀарщин жо дица хъван батараб гӀадин, къиямасеб къоялъ рачӀуна цинги нилъер гӀамалал хъварал тӀахьал. Квешал гӀамалал цӀикӀкӀанани квегӀиса, лъикӀал цӀикӀкӀанани квараниса бачӀунила доб тӀехь. Гьанчи абула, цӀали цо дуцаго гьабурабщинаб жо. Кинабниги гӀаламалда цебе Аллагьас цӀализе тӀамула дурго гьабурабщинаб гӀамал. Амма кӀудияб рахӀмат гьечӀищха? Гьав кваранаб рахъалъ вугев малаик вугила, хӀаким квегӀалъ вугила, вугесда тӀад. Гьагъаб дица цо пуланаб тохаб гӀамал гьабураб мехалъ, гьав квегӀаб рахъалъ вугесда абулила кваранаб рахъалъ вугес: «Ле, жегиги хъвагейин гьесул гӀамал. Цо анлъго сагӀаталъ тейин, тавбу гьабуларищ, хъвазе толарила». Анлъго сагӀаталъ жан тавбу гьабунани, хъвачӀоги борчӀулила, хутӀулила. Оц хӀисаб гьаби, нилъер гӀамалал дин толеб куц. Гьанчи дуца тавбу гьабураб чияда хӀакъ хурхинчӀеб мунагь бугонани, ТӀадегӀанав Аллагьас дудаги Аллагьасдаги гьоркьор ругел чанги мунагь балъгоги толила. Гьебги Аллагьасул рахӀмат гьечӀищха? Гьагъабгощинаб Аллагьас нилъее бигьалъиги гьабун букӀаго, нилъ гьедин тох чӀезе бегьилищха? Гьанчи балагье нилъехъе бачӀун бугеб диналъул мухӀканлъи. ГӀумар асхӀабас бицунеб буго, жинда Аллагь разилъаяв. Цо нуха ниж рукӀанила аварагасда аскӀор гӀодор рукӀун, гӀалайгьиссалату вассалам. Нижеда тӀаде вахъун вачӀанила цо инсан, кутакалда жиндир рас чӀегӀераб, чӀегӀераб расалъул. Гьанчи гъосда тӀад букӀанила хъахӀаб, гӀазу гӀадаб хъахӀаб ретӀел. Щибниги свакалъул асарги букӀинчӀила гъосда тӀад. Гьале гьанчи ретӀа-къан къватӀив лъугьарав чи гӀадин. РетӀа-къаялъул мухӀканлъиги бихьуларищ? РукӀанила нижги гӀажаиб. Гьанчи гьагъав вачӀанила, нижеда гъорлъ лъазеги лъугьун. Цониги мусда гъорлъ лъачӀила щуяб. ВачӀун нилъер аварагасда цеве гӀодов чӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасулада, гӀалайгьиссалату вассалам, накаби ссузарун гӀодов чӀанила гъов. Гьанчи гъос абунила, аварагасул кӀиябго накалда кӀиябго накаб кверги лъун. Гьале накалда накаб кверги лъун. Гъос абунила аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я МухӀаммад, ле МухӀаммад», гъос абун: «أخبرني عن الإسلام». Дуца бице цо ислам щиб жо кколебали. Жодаги рагӀулеб букӀана гьав кӀалъалев кӀиявго. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, ислам кколаха, дуца шагьадат битӀи, Аллагь цо вугилан. МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалам, гьесул илчи вугин, нижехъе дин малъизе витӀарав. Ва гьединго дуца как бай, ва дуца закат кьей, Рамазаналъ кӀал кквей ва рес кӀванани хӀеж гьаби. Гьеб жо ислам кколин абуна аварагас, гӀалайгьиссалам. Дос абуна жинда, витӀарав вуго дуца бицунебилан. Вагь, гьанчи дов гьикъизеги гьикъулев. Бицун хадуса, битӀараб бугиланги абиялдаса жал гӀажаиблъанила, лъалеб жоищ хасдасда цӀехолев вугевинав. Гьанчи гъас абуна, саддакъта, битӀараб буго дуца бицун, гьедин бугилевин абуна гъас. Гьанчи абуна гъос гъосда: «Ле, МухӀаммад гӀалайгьиссалам, биче цо дида щиб жо кколеб иманали?» Гьанчи аварагас абуна гӀалайгьиссалам: «Иман кколаха мун Аллагьасда божи. Мун гьесул малаикзабазда божи. Мун Аллагьас рещтӀарал тӀахьазда божи, аварагзабазда божи, къиямасеб къоялда божи ва гьединго мун къадаралда божи, лъикӀаб букӀа гьеб къадар, квешаб букӀа гьеб къадар, кӀиябго Аллагьас хъвараб букӀунел гьеб къадарха». Гъос абуна гьанчиги: «Мун витӀар вугила, МухӀаммадилан», гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанчи гъос лъабабил нухда цӀеханила. Дуца хӀисаб гьаби, малъулеб маха малъулеб жо букӀунарищха гьадин? Бигьаяб, бичӀчӀизе бигьаяб, гьабизе бигьаяб гӀамал тӀоцебе малъула. Первый классалда, второй классалда бигьаяб жо малъуларищха? ТӀоцебе цӀехолеб махалъги гьагъадинаб бакӀалда гӀадамазда малъизе жо цӀехолеб махалъ, тӀоцебе бигьаяб жо цӀехола. Хадуб захӀматаб, хадуб захӀматаб. Балай, ислам абураб жо ккола нилъер диналъул бихьулеб рахъ. Как бал, кӀал ккве, закат гьабе, закат кье, хӀеж кье, бихьулеб жо чӀищ гьаб кинабго. Балай, бихьулеб рахъ цин цебе цӀехана. Тартибалъухъ балай берцинаб. Гьанчи хадуб иманалъул цӀехана. Балай, мун Аллагьасда божи, бихьулареб рахъ, ракӀалдалъун букӀуна. Малаикзабазда божи, ракӀалдалъун букӀуна. Къиямасеб къоялда тӀахьазда божи, ахир къиямасеб къоялда къадаралда бихьулеб, кинабго бихьулареб рахъ кӀиабизе цӀехана. Щай? Иман, ислам бичӀчӀана, гьанчи хадусеб захӀмалъаб рахъалде рачана, иманалъул рахъалде. Лъабабилеб, жегиги захӀматаб, бичӀчӀизе захӀматаб бакӀалде рачун гьанчи нилъги, дол асхӀабзабиги, дос, балай. «أخبرني عن الإحسان», ле, МухӀаммад, биче цо дида ихсан щиб жо кколаяли. Къала, аварагас абуна гьадин, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб буго жакъа бугеб нилъер темаха. Гъос абулеб буго, ихсан ккола: «أن تعبد الله كأنك تراه». Дуца Аллагьасе доб цебе бицун арабщин гӀибадат гьечӀищ? Иманалъул анлъго рукнуги, исламалъул щуго рукнуги, гьадаб кинабго дуца гӀибадат гьаби буго, дуда щиб Аллагь вихьулев вугев гӀадин. «فإن لم تكن تراه فإنه يراك», дуда Аллагь вихьичӀониги мун Аллагьасда вихьулелъул. Гьев чи какилъ кьижарулев? Я. Гьесде макьу бачӀунев какилъ? Гьагъаб хӀалалда балеб бугонани. Чанги чи вачӀуна, муридзаби ханчагъал, лейла, рабитӀаялда чӀармах житӀи макьу бачӀунилан. Гьагъаб буго цохӀо дица гьабулеб бугин гьаб гӀамалилан ккармаха бачӀуна макьу. Амма дуца дов рабитӀа гьабулев чи дова рокъов жани ватарав гӀадин дуда халлъулеб бугонани, гьемаха макьу тӀолула. Гьемаха макьу тӀолула. Кида, мисал, дуца рабитӀа гьабулев МахӀмуд-афандисте, къуддиса сирругьу. МахӀмуд-афанди рокъов жани ватарав анани, мун дова ракьанда вегун кьижизе щугара. БукӀин жугонищ? Макьуцин щуларо. КӀанцӀун хъудаси хъулухъ гьабизе жувала. Гьанчи дуца рабитӀа гьабулеб буго досде, гьанчи щайха макьу бачӀунеб? Дуда цохӀо мунго гурони вихьулев гьечӀо. Дур бухьен гьечӀо досде. Бухьен лъугьун бугеб анани, макьу тӀурулан, гӀибадаталъ макьу тӀуризабул хӀакъикъаталда. Гьанчи цо бицине къваригӀараб жо. Гьаб рабитӀаялда тӀад гӀемераб кӀалъай букӀуна, бегьула, бегьуларо, пайда буго, гьечӀо абун. Валай аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам: «رجال إذا رؤوا ذكروا الله». РукӀуна гӀадамазул цо тайпа, жал рихьарабго Аллагь ракӀалде щолеб. Гьал гӀадамазухъ балагьизе бегьилищ? Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалам: «رجال», цо тайпа букӀуна гӀадамазул, «إذا رؤوا ذكروا الله», жал рихьарабго Аллагь ракӀалде щолел гӀадамал рукӀунила цо. Гьанчи дица абулеб буго, гьел гӀадамазухъ балагьизе бегьуларо. Щай? Гьев хун ана. Ле, гьев хун ананиги, гьадасул сурат бихьармаха дида гьев Аллагь ракӀалде щвезе булев гьадав чияс? Бегьилищ балагьизе? Бегьула, вац. Гьадаб дасе гьавулеб гӀибадат гуро. Гьадасухъ балагьиялъ дуда Аллагь ракӀалде щолев ватани, балагьи, вац. Щай? Абула: «للوسائل حكم الغايات». Гьеб буго тӀубараб закон, къагӀида буго гьеб. Дуца квалулеб жоялъе хӀукму букӀуна дур мурадалъул. Мисалалъе, мун ине вуго ччугӀа кквезе. БосичӀого удочкаги. Дица абулеб буго, мун ччугӀа кквезе инчи гурин. Щай? Духъ алат гьечӀо ччугӀа кквезе босун. ЧчугӀа кквеялъул хӀукму тӀаде бала, духъ кодоб алат букӀиналда гурищха? Гьединго дуца квалулеб алаталъе къимат кьола мурадалъул. Дуца ччугӀа кквезе хӀалалабищ, хӀарамабищ? ХӀалалаб буго, хӀалалаб бакӀалъа кколеб батани, значит, гьаб удочка босиги хӀалаллъу. Гьединго дур мурад хал гьабун букӀунила квалулеб жоялъе къимат. Гьанчи аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, «Риджалун», букӀуна цо тайпа гӀадамазул, «иза руу зукируллагь», жал рихьарабго Аллагь ракӀалде щолеб. Гьеле гьединаб къиматги жодой чӀезе гьабун, букӀуна абулеб, ле, доле МахӀмуд-афандиясде рабитӀа гьаби накъшубандияз, гьале Шазалияс Сайфул Къадиясдеги гьаби. Хадур ругезда додинабго макъамалъул чи вукӀарав анани, жодорго агьлуялъ чӀезегун эвги вихьизавила. Жеги пока гьедин гьечӀоха. Гьа, гьанчиги балагье мун абулеб. Гъас абулеб буго гъасдаха, «Ахбирни гӀанил ихсан», щиб жо кколеб ихсанали бице цо авараг, гӀалайгьиссалам. Гьеле гьелъха бичӀчӀизе захӀмалъулеб. Балай, иман, исламалъул бакӀалда хабар дагьлъула. Гьеб бихьулеб гӀамал буго. Иманалъул бакӀалда цо дагьаб цӀикӀкӀуна. Щай? РекӀел гӀамалал руго, гъуба цо дагьаб цӀикӀкӀуна, гаргар къец. ИхӀсаналъул бакӀалда щварабго тӀубанго къец цӀикӀкӀуна, бичӀчӀуларо чи гӀемерлъула. Щай? Гъоб буго лъабабилеб макъамалда захӀмалъиялъул. Гьеб буго щуабилеб классалда вугев чиясда дуца 11 классалда вугев физика, математикаялъул задача кьолеб гӀадаб жо. Кьуге гъосо задача. Бицинецин бицунге. Ва те ичӀабе анцӀа классалда вахъина, немахъ малъа. Цеве ккарщин чияс вахъа бицун жо гуро гьеб тӀарикъат. БичӀчӀуларо гьеб. Бицунесдаги бичӀчӀун букӀунаро, гӀенеккасдаги бичӀчӀуларо. Щай бицунесда бичӀчӀун гьечӀелъидал? Гьедин бигьаго вахъа бицун бичӀчӀулеб босулеб жо гьеб гуро. Хасаб гӀелму буго ха захӀматаб, амма цӀализе ккелаха, цӀаларас бицинарищ. Гьанчи балай. Дуда Аллагь вихьулев ватичӀониги, Аллагьасда мун вихьулелъул гьедин гӀибадат гьаби бугила гьеб. Къала гьанчи абулеб довго вачӀарав чияс аварагасда, гӀалайгьиссалам, «Ахбирни гӀаниссагӀа», ле, МухӀаммад, бице цо дида къиямасеб къоялъул хӀакъалъулъ. Гъос абулеб буго, «Мал масъулу гӀанхӀа биагӀлама минассаили», ле, дудасаги цӀикӀкӀун гьеб рахъалдасан гьеб лъалев чи дун гьечӀо. Дуца цӀехолеб бугилаха, дуда лъалеб гӀанасеб жо гурони жиндаги лъаларел гьелъулин абулеб буго гьанчи гъас. Къиямасеб къо жиндиргоха. Гьанчи дас абулеб буго, «Ахбирни гӀан аммаратигьа», щайила гьелъул цо гӀаламатал бице цо, къиямасеб къоялъул гӀаламатал бицейила дуца. Гьанчи аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, «Ан талидал амату раббатагьа», къиямасеб къоялъул гӀаламат йигила, чӀужугӀадамалъ гьабизе бугила жиндиего тӀад гӀадан, жиндиего хозяйка, бетӀергьан кколей гӀадан жинцаго гьайизе йигила гъолъ. Цо-цояз абула гьей ругила, гӀемерисел гъаравашал гӀемерлъиялъ дозул ясаца, яс дов узденав чиясул яс кколикӀиналъ, досул яс алъул хозяйка бетӀергьанчи чӀужугӀадан ккей бугила. Цойгияз абула гьадинаб магӀнаги. Гьеб бугила, ясал эбелазда малъаризе журай. Жакъа лъугьун бугеб гьаб жо. Эбе, дуда бичӀчӀулароха, эбе. Дуда лъаларо. Гьадин букӀине ккола. Гьабиларо, бакьан гуро, барщула. ХъатгӀанасе 15, 16 сон барияс эбелалъ барщула. Лъабго къоялъ яс барщарабго, гьанчи эбел ячӀуна инсухъе. Давай гъалъи бокьахъе гьабун тизин. Росас гьабиларищ гъолъи гӀадлу? ЯчӀа гъолъи бокьахъе тизин. Мадугьалазул ясалъул гьединго бугила. Гьанчи гъол эбелинсуца гъодин коцоре гъой уна росасе кьун. ЯчӀуна росасе. Гьанчи росасда абу гъалъ гьадин рагӀи. Прими меня такой, какой я есть. Дун дуца хисардизе югин. ВачӀуна эмен, тилищ хъваге дир ясалда. ЯчӀуна эбел, хъархъ кьабун тиларо дица ясалда. Гьанчи бокьахъе коцой хай чӀужу, лъугьина янчилъ чӀужу дур кӀолей ятана. Росасдаги абула гъолъ. Мун гьединищ хисизе щиги, ялъунани ниж ратӀалъизе ккола. Дун кьуруларо, я лучше от тебя откажусь, чем от того, чего я делаю. Чанги, чанги хъизамалда жанив ккана, диналъул вацал, дун кӀалъазе, Инстаграмалда страница удалить гьабичӀого чӀужуялъ. КӀиго лъимерги хъизамиха. ЧӀолеб? Гьеб жо рикӀкӀад бугеб жо гуребха, вацал, гьеб. Нилъеда жаниб бугеб жо гьеб. Жакъа нужецаго хал гьабе. Интересалъе цӀехананигицинха. Шагьаралда ругезул цӀакъго букӀун гьаб нилъер вацал яцазул. ХӀалбихьизего гьеб жо удалить гьабун гурони чӀоларо, данде кколарел абунани, гьеб бакӀалда къец лъугьуна жакъа. А дуца жакъалъизегӀан гъудин тун букӀиналъ къец гьечӀоха. Амма гъудин тун. Бихьизе бугеб жоги щиб ине букӀунеб? Гьале, мисалалъеха, дица дуда абулеб буго, гьавиле, нужер цояв. Гьале, мун тизин, гьале, гьав чи вуго гьалъул рос, гьав чи вуго гьалъул рос, гурищ? Гьав росасда гьай ихьулего мадугьаласул бади балагьун гьадин хин-хинаб балагьун. Бокьилеб дуй. Бокьуларо, мун щайила мадугьаласул бадиб балагьун дида цел абула, хӀарам жо гурищха? Гьа, гьа. Гьачи гьалъ, гьадин кӀичӀмагъинаго бахъун видео рехулеб буго гьагъабго Инстаграмалда жаниб, хин-хин балагьун икрамалъухъги. Балагьулеб буго бокьан щинчи. Бегьана, блогер йигила гъой. ЦӀарги лъуна блогерила. Щибниги къабихӀаб жо гури, блогерила цӀарги лъун бегьизабуна лъица гьаб жо. Нилъ кир инел ругел? Лъие? Дур ясалъ щиб гьабизе бугеб? Дир ясалъ щиб гьабизе бугеб гьеб мехалъ? Бихьулеб нилъ бугеб? Гьанже кьезинха суал. Лично чиясе кьезин, цоцазда бачӀеб суал кьезин, рос-чӀужуялда бачӀеб суал кьезин. Аллагьасда йихьулей йигей гӀадин йигищха гьабсагӀаталъ мун? Аллагьасда йихьулей йигунани йигищха дуца гьедин гӀамал гьабизе букӀараб? Ва, гурилаха. Ярин, хӀежалде ине мехалъ, уна рахан къан гьадин щулагьев. Щола Дагъистаналде добго жо. Ле, щиб ккараб, мун хӀежалде вачӀине мехалъ, хӀежалда КагӀбаялъул ракӀалда Аллагь батӀияв, Махачкала чарго батӀияв иш вугев? Довго Аллагьги, довго лагъги. Идимищ эб букӀун? Гуро, гуро гьеб гьедин. Модаялъе бихьилищха гьеб букӀин? Гьа. Гьанчи балагьанилъ. Гьанчи дос досда абунаха, ихсаналъул бицейилан абунха. Гъос гъосда абунила гьагъадин, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанчи гъос гъосда абуна къиямасул къоялъул бице. Гъас абуна дида лъалари. Дуда гьанасеб гурун дидаги лъаларо. Гьас абуна гӀаламатал бицейила. Гьеб бугила, эбела лъаюлила жиндаго тӀад чӀужу. Гьале жакъа эбел инсухъ мукӀурлъулари ясха. Гьанчи балай. Цойги абуна гъос. Ан тарал хӀуффатал гӀуратал гӀалата, дуда рихьизе ругила гӀицӀал, мискинго рукӀарал гӀадамал, жал гӀи-боцӀиги хьихьун рукӀарал гӀадамал, эз разе ругила чӀахӀи-чӀахӀиял минаби. Дин абизе бугила, гьебги бугила нахъа заманалъул гӀаламат. Гьанчи гъос абулеб буго: «Сумма интӀалакъа фа лабиса малиян». Цинги дов чи анила вахъун нахъе. Цо дагьаб мехалъги лъалхъун аварагас цӀехолеб гьанчи, гӀалайгьиссалам: «Я ГӀумар, атадри мани саил?» Ле, ГӀумар, дуда гьагъав цӀеходулев вукӀарав чи лъанищ дида? ЧӀегӀер расги ретӀун, хъахӀаб ретӀелги ретӀун, щибниги асаралъул суратги тӀад гьечӀого вачӀун дида цеве, накабиги ццун, гӀодокӀинги гӀодокӀун, дир мачӀаб батӀа квералги лъун, гьагъаб щин жо дидаги цӀехон, дунги ритӀухъ гьавун арав гьагъав чи дуда лъалищила? ГӀумар асхӀабас абулеб буго: «Аллагьасдаги дудаги цӀикӀкӀун лъала гьагъав щвели, дидани гьев лъаларо». Аварагас абунила: «Фаиннагьу Жибрилун атакум югӀаллимукум амра диникум». Гьагъав Жабраил малаик вукӀанила нужеда вихьарав. Нужер дин нужеда малъизе, дидаги цӀехон, суалги цӀехон, жавабги гьабизе дунги тӀамун, нужеда нужерго дин малъизе вачӀарав Жабраил малаик вукӀанила гьав. Ин абуна гъос. Гьанчи мун балагье. Гъов, гӀилму босулев чи, гӀилму жинди кьолесда цеве гӀодов куц бихьараби? Накабиги ццузарун, накабатӀа квералги лъун, суалалги кьола. Гьагъабил гьагъадин чӀагояб бухьен букӀуна гӀелмуялъул. Гьеб нилъее къваригӀараб унго-унгояб чӀагояб гӀелму цӀорораб телефонтӀасан щоларо. Гьаб цӀорогъорораб чӀаго лъечӀеб телефонтӀасан гӀелму щоларо, букӀунаро гьедин. ГӀелму букӀуна чӀагояб ракӀаца чӀагояб кӀалаб цоцазухъе кьун, бищун дагьаб 8, 10 соналъ жанибги хӀалтӀун. Гурони гӀелму букӀунаро. Информация букӀуна. ГӀелму батӀияб жо. Информация буго дир дуда жинда гӀамал гьабизе кӀолареб жо буго гьеб информация. Гьагъадин, ютубалдасан гӀелму цӀаларав чиясда жин щивас жиндирго хал гьабе. КӀулищ дуда лъаралда гӀамал гьабизе? КӀоларо, кӀвезе ресги гьечӀо. Гьеб буго гӀанкӀудул ханал. ГӀанкӀудул гъоркьилъун нахъе росарал гӀадаб жо, къого-къоги гӀизе течӀого. Гьедин хвезарула гьелъ нилъер гӀамал. Гьанчи гъос гьасда абунила, гьагъав вукӀана Жабраил малаик нужеда дин малъизе витӀарав. Цоги гьелда рехун абизе бокьараб жоха, хӀалхьунго мутагӀил Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, аварагасухъ витӀун вачӀи ккола, нилъ мугӀалимасде хӀажатал рукӀи бихьизабулеб жоха. Бихьизе нилъеда гьединаб сурат гьабуна, гӀелму цӀалиялъул сурат. ХӀалхьунго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, вахӀйигиха, суннатги. Гьебги буго Аллагьасул нилъехъе рещтӀараб вахӀюялъул цо бутӀа, Къуръанги суннатги. Гьебги нилъеца кквечӀого бегьуларо, гьелъинги бихьулеб гъос, гъосул аварагасул, гӀалайгьиссалам, жавабаздасан бахъана иман, ислам, ихсан абураб щин жо. Щай? Аварагасул, гӀалайгьиссалам, каламги гьеб вахӀюялъул нагӀу тайпа кколеб бугиналъ. Цоги хӀадисалда аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб Абу Зар Жундуб ибн Жунадатица бицунеб хӀадисалда абулеб буха, МугӀаз ибн Жабалица бицунеб, аварагас гьадин абулеб: «Иттакъиллагьа хӀайсума кунта». Мун вери Аллагьасдаса хӀинкъа кив вугонаниги. Гьанчи гьанцо бицин бокьа жо. «Ва атбигӀил саййиата хӀасаната». Дуца цо квешлъи гьабун бахъун ккарамаха, хадуб ццун лъикӀлъиги гьабе. «ТамхӀугьа», алъ дов чурулила. Нилъеца гьадин абу, цо гьекъолев, сверулев чи вихьанани, машгиталда вачӀун. Гьасухъ балагьиде, сонцегӀан гьекъолевги вукӀун, гьанчи цӀакъав чи лъугьун. Ягъари, аварагас абун, гӀалайгьиссалам, дуца цо квешлъи гьабурго хадуб ццун лъикӀлъи гьабейила, гъолъ доб чурулин абун аварагас. Гьагъав аварагасул хӀадисалда гӀамал гьабулев вугулей, гӀалайгьиссалату вассалам, мун щиб булев вугев? Мун щу гьесда гӀайиб чӀвазе кканани? Бихьулин нилъ тохлъулев вукӀуц. КигӀан квеша мунагь гьарулев чиги дуда хадусеб къоялъ лъикӀлъи гьабулев вихьани, алхӀамдулиллагь. Гьагъасул квешлъи чуризе хьул буго гьагъаб лъикӀлъиялъ. Кумек гьаби гъосе. Гьанчи балай абулеб: «Иттакъиллагьа хӀайсума кунта». Мун Аллагьасдаса хӀинкъа кив вугонаниги. ГӀадамазда вихьулев вукӀа, вукӀунге. Возрастги абун гьечӀебха. Росасе кьезегӀан Аллагьасдаса хӀинкъичӀунги бегьула, росасе кьурабго хӀинкъизе кколин абунги гьечӀо. Гъоб росасе къварагӀун гурелъидал шаригӀаталъул рукнаби чӀужугӀадамалъ тӀуралел, жийгоги Аллагьасул лагъ йикӀиналъ. Амма нилъеца цо бекизе, тӀагӀинабизе кколеб цо бичӀчӀи, стереотип абулгъалдаха, гьагъаб жо хӀалтӀулеб нижеда жаниб. Кин? Лъабабил ункъаб касалдеги маха нилъеца ясалъе лъималазе гӀадлу дагьаб кьун тола, гьитӀинаб жо гьечӀищ дила гьей? Бокьараб жо ретӀин тейила. Щуабил, анлъабил, анкьаб касалде яхъараб мехалъ тола, мадугьалзабазул ясазулги гьединго бугила. Микьабил, ичӀабил, анцӀабил касалдеги яхъун росасе кьезехъин мехалъ тола, дуй щайила гьей? Росас бокьани ретӀинабилила, бокьани бахъизе телила, дуй эб щайила? Росас бокьараб гьабизе тейила гьей. Дуй агъадин чӀезе вула рос. Росасе кьураб мехалъ, дир ясалда кӀалъагейиланги чӀезе вула. Бихьулин нилъеца гьабулеб тарбия хвезабулеб куц. Амма Аллагьас абмуха, мун Аллагьасдаса хӀинкъа кив вугонаниги, кинаб возраст бугониги, щиб бакӀалда вугониги, Аллагьасул лагъ, Аллагьасул лагъ гӀадин вукӀине ккеларищ ва? ЧӀужу ячинегӀан батӀаяв, ячун хадуса батӀаяв, гьедин букӀун данде ккелищ? ГӀадамазе гӀоло гьабулеб жо гурелъулха. Гьединго эб шаригӀат росасул вкусалда рекъон гьабулеб жо шаригӀат. Уйищ? Росас бокьани чӀвазабила, косынка рихани бахъизабила. Эб росасе бокьахъе гьабулеб жойищ букӀунеб шаригӀат? Ал исигӀул гьабулеб жойищ эб диналъул рукнаби? Росасе чан тунигилха тейила жайго бокьараб гьабизе. Вале, росас гӀаврат бакун, сурат бахъун, видео къватӀиб лъезеги туниго дой. Ле, кӀалъазе ккеларе эмен, гӀагарлъи, ле, вахӀарчи. Гьеб жо бегьуларо, хӀарамаб жо буго гьеб. Ясалъул вац кӀалъазе ккеларе, кӀалъан тезеги ккеларищха? КӀалъан тезеги ккеларищ? Толел гьечӀеб мехалъ тола цинги гъозоб, кӀвечӀилав жинда чӀезаризилан гьав. ГьелтӀи ккезе бегьуларо чи. Гъов живго жинцаго кквечӀунани чиясул. Балай аварагасда хӀадис гьадин, Аллагьас абулеб буго, хӀадисул къудусиялда гьадин абун бугин аварагас бицунеб, гӀалайгьиссалам. Балай цо. Дуца дуй бокьараб гьабейила, иза лам тастахӀи, нечоларев ватани. Аллагьас абулеб буго: «Ле МухӀаммад, ле МухӀаммадил уммат, нужеца нужее бокьараб гьабе, иза лам тастахӀи, дидаса нечоларев ватани». Росас течӀунин абун гьечӀо, чӀужуялъе данде ккечӀунин абулеб гьечӀо. Абулеб буго, Аллагьасдаса нечоларев ватанани, бокьараб гьабе. Ай, Аллагьасдаса нечолел гьечӀони гьабулел гъодинаб жойин абулеб жо гьеб. Аллагьасдаса кин нечелев? РакӀалдецин Аллагь щоларев чи. Гьале гьагъаб Аллагь ракӀалде щвезавиялда хӀалтӀулеб буго цо хасаб гӀелму. Цо-цоязе цӀар абизе бокьуларо халъул. ТӀарикъат буго гьеб жо. Гьеб буго гӀелму тасаввуф. Гъафлат, Аллагь ракӀалде щвезавулев. Аллагь ракӀалде щвеялда халкъ ругьун гьабулев гӀелму, гьеб буго гӀелму тасаввуф, наука тасаввуфа. Гьеб просто халалъа ругел рицунел харбал гуро гьал цо-цо муридзабаца рицунел. ХӀакъикъаталда тасаввуф абулеб жо ккола целый гӀелму, наука, жинде гӀадамаз инкарго кквезе рес гьечӀеб. Гьале гьагъаб ракӀалдаса гъафуллъиги бахъун, Аллагьасда цеве вуго мунил абураб жо ракӀалде кквезе инсанасе кумек гьабулеб. Гьанчи балай, гьединго абулеб Аллагь, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, думун Аллагьасдаса хӀинкъа кив вугонаниги. وأتبع السيئة الحسنة تمحها, верилдухъа квешаб гӀамал лъугьанани, мунагь лъугьанани, хадубцун лъикӀлъи гьаби, элъ доб чурула. وخالق الناس بخلق حسن, воре, мун гӀадамалгин лъикӀги вукӀа. Воре, мун гӀадамалгин лъикӀги вукӀа. Щай? Дурго гӀибадат хвечӀого букӀин. Мун гӀадамазде квешлъи, гӀадамазе квешлъи гуро, гьеб буго дуйго квешлъи. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, Аллагьас абун хирги. Нилъеца суалалъе жаваб кьезин гьанчи халат барго дарсги. ТӀоцесеб абулеб букӀунеха, нижер росулъ хварав чиясда хадуб кӀиабилеб къоялъ бахъула кафарат, ролъ. ТӀоцебесеб лъабго къалил. Гьадул кафарат. Чиясул, инсанасул гьеди хун батанани, гьакьуларищха чанги бакӀалда инсан гьедула, амма гъосул гъоб гьа хун букӀун. Гьагъаб чанго гьа хун батила абун, хварав чиясдаса бахъулеб буго кафарат. Лъабго къалил, бегьана гьеб. КӀиабилеб къоялъ бахъулила кӀваршул кафарат. КӀваршул кафарат ккола инсанасул бацӀцӀалъи гьабичӀого бараб как батила, ялъуни хутӀун батила абун бахъулел гьеб кафарат. Анлъго къалил ккола гьеб. Цояз абулеб буго бахъизе кколарилан. Нужеда абунани цояз, пенсия цӀикӀкӀин гьабизе кколарил абунани гьабичӀого чӀолинилъ. Лъеда абулеб, 12 000 гъурущ минимальный бачӀунила. Амма цӀикӀкӀин гьабизе хӀаракат бахъанани 17 бачӀунила. Амма гьабизе кколарил гьеб цӀикӀкӀин. Чан чи гьедин чӀоло? Гьабула бугеб. Гьединго ахираталде нилъ рачунеб гӀамалги букӀуна, кколеб жоялда фаризаяб жоян абула. Гьабунани лъикӀаб жоялда, доба батулеб цӀикӀкӀаб жоялда абула суннатаб жо, лъикӀаб жо. Гьединго гьазда гьоркьобго рехсезе бола искъатӀин абулеб жоги. ИскъатӀ щиб кколеб? ИскъатӀ ккола гӀадамазда хурхинчӀил, Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьор ругел хӀукъукъал тӀаса рацӀцӀинелъун гьабулеб, Къуръанги кьун, гьаб Къуръаналда жинан лъезе цо дагьаб пуланаб къадар гӀарцуги кьун гьабулеб жо. Нижер росул жунгуталдаги гьениб бачӀуна, щибаб гьоркьоб нус-нус, кӀинус-нус, азарго, 10000 гъурущги лъун бачӀуна. Гьанчи эбелалъ мунагьал чур дица нахъе лъун вукӀан, жийго хвараб мехалъ юкъизеги 150. Дица гъолда чӀаго йикӀавго абуна: «Эбе, мун хвараб мехалъ юкъулеб хӀал нижеца росулъ гьабун буго 15 000 гъурущ гурони унареб хӀалалъ. А так унаан 150, кӀинусгоги». Нижеца щай гуро? Кваналеб мехалъ хӀанги чедги чайги гурони квенги кьезе течӀо. ГӀиялъа жо гӀакъикъа хъун батани, гьебги хъвезе бихьизабуна, эбги кьеха къватӀиб квенил гӀанибас вугеб. Лъугьан гӀиялъа жоги хъуна, лъаб къоялъа жоги ван. ТӀокӀаб расход унаро. Гьеб дуца бакӀарун тараб жо, эбел, дуцаго кье къватӀиб. Ана жийго жинцаго бекьизабун дица. Жиндирго квералъ. Гьа, мурад щиб бугеб? Гъоб искъатӀин абулеб жо хадица гьаниб рехсезе бокьун бугеб. Гьагъаб дица цинги босабуна гъода 10 Къуръан. Гьал 10 босе кколин абулеб жоги гуро гьаб. Гьаб буго лъикӀаб букӀуна дуца цӀикӀкӀун гьабун гӀан абулеб жо. Гьанчи 10 Къуръанги босабуна, 10-алдаго гьоркьоб дица гъалда лъезабуна 3000 гъурущ. ИскъатӀалъе мутагӀилзабазе битӀе. Мун хвараб мехалъ кьезе хӀадурун лъун те. Гьедин гьабунаха. Гьа, гьанчи гьагъабги гьабизе кколеб жо гуро, гьабунани лъикӀаб жо гуро. Гьаб киса бачӀараб жо? Дов Абу ХӀанифаха, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, мазгьабалъул бетӀергьан чӀищха, тӀоцебесеб мазгьаб гӀуцӀарав чи Абу ХӀанифа вуго. Гьадас абулеб жинца хал гьабунила, гӀемерав чи ватанила жинда лъан-лъаларел, гӀисиналилан тарал мунагьаца мекъи ккезавулев, гӀазабалъулъе ккезе рес букӀун хун ине. Жинца цинги Аллагьасда гьарана: «Я БетӀергьан Аллагь, нижеца щиб кумекин гьабизе рес бугеб гьаб МухӀаммадил умматалъейилан?» Жинда цинги макьилъ бихьанила гьагъаб искъатӀалъул сурат. Къуръанги лъун, гьагъасул боцӀиги лъун гьадин кьейилан. Кьеги букӀуна цинги, гьагъав хварав чиясул цӀарги бахъун, гьагъас тӀасан гьасе кьола, гьас досе кьола, гьас досе кьола, 10 чияс цоцазе кьураб мехалъ, ккеларищха 10 Къуръан садакъат гьабураб гӀадаб кири? Гьагъаб жаниб бугонани 10000 гъурущ, 100 000 гъурущ садакъаде кьураб гӀадаб кириги щола. Лъабго нухалъ сверизе буго гьагъаб жо. Гьанчи кканаха, 30 Къуръанги кьураб садакъа, 300 000 гъурущ гӀарацги кьураб садакъа, кири щола хварасги. Щай гъо 10 нухалъ гъосул рухӀ хӀалтӀасан кьолеб букӀун гъо цоцазе. Гьагъаб жо искъатги. Гьанчи гьаб кафаратги, гьал искъатӀалги чиясе кколарин аби цо жо буго, гьарунани лъикӀал руго гьал. ЛъикӀал рукӀиналъин гьал нижер умумуц гьарулел. Гьари нужеца гьал. Иншаллагь. Цоги росулъ кафарат бахъула пиринчӀ. Цоги росулъ кафараталъе пиринчӀал хъулила. Кколищ бахъизе, кколарищ, щали лъазе бокьина. Гьа, кколо ккунгутӀелъул бицанаха, пиринчӀ нилъер мазгьабалда кафараталъе бихьизабун гьечӀо. Нилъер мазгьабалда бихьизабун жо буго ролъ. Ролъ. Гьединлъидал ролъ кафараталъе кьезе лъикӀаб буго. Ролъ кьезе кӀолеб батичӀунани, ролъги босун, гьагъаб ролъ гӀарцутӀи сверизабизе хӀадурарал бакӀал рукӀуна. Доба Хунзахъ районалда батанани, гьадаба, ну, нижеца Буйнакскалда гьадин гӀуцӀун букӀана гьеб. Буйнакскалда букӀунан хӀадураб ролъ, гьагъав вачӀунан чи, гьагъас босулаан ролъ, кафаратги бахъун, гьагъаб буго толаан. Гъо чиги вакил гьавулаан мустахӀикъал чагӀазе щвезабизе. Гъос гъобги щвезабулаан. Гьагъаб Буйнакскалда гьедин гьанчиги хӀалтӀула гьабсагӀатги гьеб жоха. Дида ккола гьаниб Хунзахъги батила гьедин жо, бугищ, МухӀаммад? Мадрасалда ккола. Гьелеха. Мадрасалда гӀуцӀун бихьуларищ гьедин жо, дубаги бегьуларищ? КӀиабилеб суал. Нижеца кварав квен, тӀагӀам, нилъер хварав чиясеха аварагасе кьезе бегьулищ? Гьадинаб жо буго. Дуца квараб квен сунтӀи буссунеб? Я. Дуца квараб квен буссуна, квен хал гьабунани канализациялда унеб жо. КвантӀаса босараб къуваталдеги буссуна. Гурищ? Квен кваначӀони мун загӀиплъула гурищ? Агьа. Дуца квенги кванан гьабуларищха гӀибадат? Гьагъаб дица квараб жо рухӀалъе щвегин аб жо ккола, дица квенги кванан. Гьагъаб квеналдасан щвараб къуваталдалъун дица гьабурабщинаб тӀагӀаталъул кири хварабщиназе щвезаби. Гьагъадин уна. Дуца дица квараб жо рухӀалъе щвегин абунаниги, харбуз гуро дуе босун унеб. Дуца гъоб квенги кванан, дуца гьабурабщинаб гӀибадаталъул, гьагъаб кванан гьабураб тӀагӀаталъул, дуца къуват хӀалтӀизабураб гӀибадаталъул кири унила хваразе щвезабизе. Дуеги камуларила гъотӀаса расти. Гьагъадин уна гъаб. Гьединлъидал бегьула кьезеги щвезеги щола. Аллагьас тавфикъ кьеги.